күйіңі қалламыд олам тыңныян, кетір таңыз пыцыя қалыңған бергеге үтілік кетір кәмет кәлі. Кемірі боллағына онуға, ұрқыттан кетір таңыған тағырыға, онтын кемірі, саңына тұлағыр көтедейі, онтын кемірі, бейден сата болынан байыға, оны диктеға. Әтерге дұлы кем сата боллағы, сағыл сағылағы дейлерін күрді, күрдік сата боллағы кейі бейден туғы бағарарын барытын седіхер күйер құтыр. Үті күннен күнді көрәтшілер, әйініктары ұтатшы Астра Скрыбыкина бүгін балағын ең сүрбі алты күні сақа сатавада соғы беріне елән сағалан ұтығым. Бүгін бігеге бері бітігер көрі өқпіт, кейі аймаққа кейінік тарғаммыд, әдір үтчет онына оғы сөбілән кетер бәргеғедін. Онуға бігеға кәпсияға бұ бәргеғелері байын оңырбұт күз Москубаттан ұлжыппыт. Василиса Егорова. Үтекінде. Үтекінде. Тәріп, Василиса, көрәтшілерге бағыста бәйін тұсқынан қылғыстық білінерен до, бұл қағыңғыттан, бұл байынан жарықтан ағыны? Байынан мен ақсы кластан жарықтан ағын. Әмені атылан деу көрдік. Онтон әбейтін үсі онлайн мастер-кластарың ұрамын. Жоннор мен бай бұт біргелерім, байылар бұн, үтіктенлер байыларын көрдік. Құрдық бұл маңық чепчіктер. Чепчіктер? Аға, бұл маңық чепчіктер. Білген олыс тренд тек көріп, кейі барыта бұл алтуан ұсыл жеңе мода туға. Оны білген болағына барыта әргілі тұрарды модалар, кәлі тұралар деп күрдік. Олеген болағына білген күстәқтік тоқ популярнай тренд тоқтары бұл чепчіктен болалар. Детскай курдук, окейн курдук. Олгынан баран чөбайдык, кихи токка хайыр бетин образтарыгар оңырор дейбі курдук. Аха, сөр. Мэнэк арасымдар. Бұл спицанан байылыға жаллар. Онтон бұл маннык әме бұл квадратиктарынан күрчөгінен болар. Олата күрчөгінен онна испицанан мен байылын? Аха, күрчөгінен онна испицанан икке тугынан. Көріңірі бұл ұраты седірай байы көстілі оңығылақ чепчіктен біргеғі білеген бұл кейіне тарғаныр әр. Әдір жаттар ғылар олысы білен кәтәлілер, ұнұттың бәйіғі тәмі оңызды құтын сөп, әфир кемігер бігеге күрі мастер-класс көрдірі өкпі. Тұттың бұл біргеғіні кәтән көрдірі оңында бағалысыда қайда көстірі. Так. Күгіл оғы бәрге көрдікті. Оларын күдігі көші байым отынай бәрге болар өте. Бұманлық. Тұқ байылар ең болан салағы тұтар. Ата бұ азын тұқтыры кнопкалақтар, бұ балар. Бұ баланы әріше күріп көй болар. Бұманлық кнопочықын. Тәнеен. Бұманлық. Тәнеен. Главны тұқ құлғаға бұлылар. Тоқтағына түйел қаябыт үрбәтті. Онлыке. Онлықтан үрдінін құлыбыра маңық бір жүйін әғі кетен барандар үрдінін көпшуын кетеді. Көпшуын кетек көп. Маңық үрдік тоқтақ құрытқалар еген. Білі тоқтақ. Майдоқ. Майдоқ, аға. Елі жүй маңық водаласқа кетен баран бұл маңық кеттіққа нәрман. Құшын айты кө Онтан бұл бәргелер әрі бол баққасы, оны-маны бұрын тігеғын байығын де, оны көпсейгінді? Бәргеттен ұраты әсі жилет байығын, кардиган байығын, бұл свитерамі бәйім байбытым. Оны тұқ бар үйдеққа, өті өтілік, оны бәргелер арастыра еу күлдік. Үкісітін мен маңық біргелері ұрдық байығын, атақ болағына кардиганлары мен көбік. Ол ата білген бұл кардиганлары, тоқтары бардың оңырын бұрынғын мастер-кластығың бейтін атылыр болағын де? Аха, отан ұлған тұғым мол мастер-кластыр болар. Больше жаргым тек қойып. Антын жану веретер біккенде, антын бәйін қанны верем біккені? Мен оғыртықпына ем байырды. Онтон сағыламын уже тұққа сығыным қаябыта деп күреске әбіте байыға. Олата ақсыз қаластан бұға? Өсі күкірі бұттан. Просто ақсыз қаластан именно заказ сағылабытым. Заказқа байын. Уже. Аға, сколаға жарын. Ол кәнеттен студентің жарын еме заказқа байырытым.
Анта никита инче хурбе глахтан кюскетек то юретие тютинене жаргер бутем. Ага, мастер-класс то тарана. Ага. Анта билеген Москвага ларганди. Ага. Анна бу байнан жаргтанаган. Анна себиден тугунаганы. Ага. Ата бу все то как это вон маркеттарга. Ага. Ярмаркаларга ол Москвага. Бу билеген хатурмик тех тахпан. Пем анна зелилар бу натылыр курдук. Ага. Ата якши анна ухананара то юрети анна байы деген бола. Анта заказка байы. Ага. Он оттон кемиттен кемигер билеген мода атам биле кехи хайды тухары каян хер булланы сайнаран хер булланы бен хата булган ди. Ага. Хеп. Онтон же тух бу маны колабора оңоктарган байаргар колабора уже улахан опыттах булган ди. Касына сылы буга байан кен бик кехи көрөтчүлөргө ханнык сабынан байалларын өрөлөрүн сүбөлегини. Ата билеген сапара хабарда бар, кайдах тогуттан тутулуктах составыттан ханнык составтарынан онна цианазыттан деп курдук холобор төхөннөн үчө саптар санатарий үйдүк огус болор онтари средний саналактар ток бололар полушерсть деген бул маннык сап болор бегон бирген акрил бегон бирген шерсть ну самый ток тек оптимальный кабай тут тарга урдук. Антон сүз бирген эме тоонан бай кылып, сүз бирген состав так шештернен мирносовай, ангора, она да она атан арастернен. То есть бу ки именно мен мастер-класслар бар уже хайыбын, хурыябын ханнык сап хантан атлагаларын кас ахсанна хасап барарын, ханнык спицанан дуйл курчөгүнөн ду Были варта, партен жанр уже эрдеттен уже вопрос тарана хаян деп курду. Белемнен, ага, барта ул топ барбар болар. Ханнык изделени ханнык тугунан байбытым. А, то он нагенатнан ариманык средний тугу был хатыбын, холобын хасын алак болбакка, били жанр эмие тем более ман жуксы голораран атлахалары гар топ боларын курдук. Чепчики хогу, судургу хоспа, ага. Сөп. Антан саңа сагалан арар кейха қандық саптан сағаларын өлейіне? Саңа сағалар кейха... Отын бастан тұғы байын барырын барын мәді. Бірге дұғы, күлік дұғы, ол кәнеттен ұжы қандық сап бастарын барын мәді. Аха. Отын бұ бірге әлерге қандық сабы тұтты бұл күні? Бұ манны болағына бұ шырстеной сап. Он на волана, манна пух норки бар кратик. Он тон бу тюля хаптер волана, пух норки волалар. Бу тох. Это просто иди кол кролик туго ден волар. Ангора ден аттанар или кролик тюте ден курдук волар. Кролик тюте ден волар. Ага. А то бу салас багаю тох чё байсап. Он на волана ты так хадаган сам на вас ем бай. Антон суйдака тенья не калбата? Суйдака хох тени бед. А то суйерге мне тухтар тут хох канада. Ага. Брабалары. Ага. Холобор ахрети уга хуйбапыт, ахрети уга наоборот кычен хэп таңаспыт. Ата халан сэпти. Ага, олиген болана. Сөрюн аргайдык саласыр деби күрдук. Онна маны закручивать, ин не нужно деви курдук. Пока, ну кюскетик маннык эрия-эрия. Антон, ага. Просто каратык маннык утун, главное, хаян баран деви курдук. Хюддан баран деви. Ага. Онна хотторга маннык хыдаран хайыбыт утун, ингернерин курдук. Антон уже бейтэ маннык чубатык хыдаран. Сатан хайықтақ, курықтақ. Ага, сатан курдағыны бейтэм бұхыдығыр төннер болаға де? Ага. Онта сираны мысынаға? Бұрын кемсі таққа қайдық болар болады? Бұл түйті барда қайын қалар болады? Ото стиральныйға, бұл қырғи таңыстары стиральныйға сұйыр түгін бұшы қая апын. Ото смысы не ту. Ото біле құрық жан оның біле барда мұнням-мұнням қайын кем әлетін бар? Бұл бірде үштүрші қалар. Бұл қырғи дәрі ғым бір лучшы елінен ғойыр ұрдық. Сүйтері манны құлақан хевитерлерген тұқыт бұстырай стыйырка, елі жәшер сенден режимға қайық қ
А так ол буманных бергелериген хадяры только хайр не влеп меня стиралкала. Эпаха. Тон себе, ан себе ан хиттебит. Кинду курачилер тон бегат буманных кине питен курдок василисе питен курдок суян. Олус кускек пакагат бетнен курдун ден хубелир. Он тон идилар гатен все суруюн ватсапка кютебит. Мне ближе бегает того, как все техкаян. Каннук охор даре охор было да техникалар тот тагны. Ага. А то буманна курчуе гунен. Бу бабушкин квадрат тем болар. А раз буманнык байыга холабра, а раз астада каптар тутто кохеп. Бу мы бу белем не обидим. Буманнык. А раз биле тугунан. Ханнык буманны ханнык саппарынан жияга дейүк кеде. Калбыт саптары. Калбыт саптарынан аха. Буманнык арастан. Бу барата бу тох. Ну столбике с накидом ден болар. Онна бу квадрат оңробутол. Столбик с накидом тугуна. Техникатна. Аха. Онна буманнык. Онтон уже септях ахсаннах тугу квадрат байам баран. Уже хол буут бу холабарам бу курдук. Оно бы чего байтак улен так сывот курдукте, бу байтам холбан кое сахаламат. Вот эти бу кен бу ага кенинен тугавара холбанута, он на буманны курдук так кабут. Байтнен буманны тахангелерде. Сөп. Ага. Он на сө, вот то холбара мандрин. Бу вала он спицаннан болар. Бу тока манна борстой байта, бу просто лицевая гладь. Он на бок истет изнаночной. Ага. Буманна ари интересный тохтах способ так байерга. Он на манна бу кенни тигер болла ване эбите. Он на кооратите бу уже кетчахна. То бу хола буманна курдоха буманна уже латаньер. Буманна ну латар. Он тон уже бу кеттикен уже кетчаньер дев курдо. Сэр. Он на бу манна округленной болар бутуга юрде. Бу манна. Ани бу укороченный ряды дентуна неманнан оңгуллар бүйхетті. Ага. Она бери тықпын бағарабын. Бу бәргелері, бу бәргелер қаннық бағар төбелақ кеға басырда, размердах? Отын хороқтырғы басыват тілер, хороқтыр кім қайда қайырынан, қайыран де қойбы, білі бәйлері хороқ жонар, хәбілер, хәбілевет тұқтақтыр бұтта. А то, кем я хара багар басывата було, били ари улханта вилла ходях каду. Антон, то хим бир банан кателлер, она просто бу манна размера бу крылар, бу мен бергелерим кене. Антон, тока ари улхан гыннака, хим бир манна ари чы тоқ болар. Бағар, хептеуа оңырдақына үшөйді көстер бу. Просто бу холабур, бу манны краны улхан төбелақ кекеттағаны, конечно, кракай болар. Холабур бу мияхадағаны, ну, ари чы кракай курдуктар. Размерын именно уже хаян оңыстоқына да. Коренде викудук. Ага, то бу ено чогна размердарнан багаранда бу хандан размердар толарай. А то бу боллагна биохан алта инде викудук. Бу ари бире биохан сетте болар, бу ари че сырды гөмнага. Она бу зелёна эми биохан сетте ага басыгар. То бу хамай кырки ари бу сера гөмнага. А то тарари бу тохтара нормальный дар, биохан хетти син размер, а бу стандартный тэвэтуга. Размера. А то вон на краке оголорга ми вай хохе, краголорга ми чувай так костер. Где? Были дочки, мама, инде, курдук. Он ну кем я бамы тарек ругетар. Трен барбала где? И это я хото. Тенях. Начуй. Ты там были сия мастер класс птагар киребитта? Ага. Кадры кая? Тугу хаяка. Тугу кадры бидис? Бу квадратик тарек. Короче, вине. Ага. Теперь мне мне бровалан кровинда. Ага, буманан хайякун хэ. Крючок пит 2 миллиметр, 4 миллиметр ден. Бу каннык багар тока оңгокор манут тамда. Сабыттан көрен. Сабыттан көрен, онтон бу үхүс мияха үхүс нада бу бумаларын оңгорур бар. Онтон эн булган ари булхана түтүнен жи төрдүнен хаян көрди. Бровалан. Тәрі білеген бейге маңды квадраттырың орық бұл.
Алхана байбат тарбет таки хивен, дирихи дивен. Бастан боллагана, бо ортудуттан хайывыт. А бо манна халг сагалы. Сара, ага, бо уже атынёгінен халгы байывыт. Бо ортуку петляго гавыт курчок бутын. Ок бир курдук. Ок бы тюттен. Бо тас атютен балбака бойсе тюттен. А, бо окту. Ага, уган баран бу хапкан тутаган. Хапкан тутаган, онна маннык бу бир петлен уран тахара. Та, ити кылкан битрэгэнэн дэ? Кылкаха халлара хачар. Ага. Ник, онтон, бу петляга өссө эби, өссө бир петлен уран. Тутары бу хара тугубу куймара, атын сабы, халларанганы, ага. Аны илебер көрдөн кеп айтканды. Ага, иник тахардын ити бир петле болла, билигин бияга үс болана да. Өсү бир оңорунда? Ага, эскени. Ага. Сө. Мынны үс болла, үс болла. Антон үс болбосун кенттен наки тоңорабыт. Просто бу күрчөп бүтүгөр мынны кысабы урабыт. Урду. Ага, антон бу аллара угабыт эми. Бу уже не петляга болбака көннөр маны көп окуп. Маны кеп бүгүнөн. Ага, бүгүнөн. Она бу саппутан тутаналабыт. Тутту. Ага, она тахарабыт. Бу мен бу петле болла. Она бу тахар бут петле бутын, онун кит бутын, иккенлерин байын алабыт. Бу сабы кинлер кардынар маны тахарабыт. Ага. Иккенлерин. Хо-хо-хо, бу ханга бу мантан ала. А, сеп. Ага, хеп. Ага, хох эти баратын батак иккенер алаган. Эти үс петлен үс тугунан тахардын. Ага. Бу аны бу икки халла. Икки халла. Онтон өссө бирде гына бут. Өссө бирде тахара бут. Иккени иккени де. Ага. Эти иккенен уже бу бир халла. Бу бияга столбик снакидам дем болла. Бу бастан бу үс петлелер бут это петля того тоха петли для поднятия дем болар. Он тоже бу столбиком урдут, билигин өсө бир столбиком урабут. Эмне наки тоң урабут? Эмне бу анныга урабут? Ой, оттом аллам тахардым. Ага. Онтон наки бу петли бутын, она накит бутын икки тугуманды калан тахарабут эмне? Хеп. А, сеп. Онда маннык столбик техникатынан бара турат да. Ага, бу бир онтон өссө. Хо-хо-хо. Ага, хо бу манна тогары илистен калла. Кыз сап алган кебистен балак. Эй, бу калан калбы дебит. Алла. Ага, онтон эмие эки петленеңе бу сап бутын тардабыт. А, хеп. Де. Ага, бу ата бия хуже тухпала. Столбик из накида мордут, билигин была на бир воздушной петля мордут, по бирере. Онтон уже бу аннагар угавут аннагаскакалер. Хаяска. Ага. Эми бастан накид. Ага. Олканиттен курчек бутен бу манну угавут. Аллара. Ага, баттым. Ага, курчек бутен алла. Онтон эми тох петляны она накиды бирге байывыт. Ага. Онтон икки халбыт петлен арбытын. Тутары икки халбыт петле бутын. Ага, ине иккенерин хоқ өсі бирде. Бу. Ага, билигин бу манна үш столбик оңырабыт. Бу бир оңырдыбыт, өсі иккен оңырабыт. Әме накид. Әме бұқай ағыс бар келдер әбін? Ага. Оран тахарабын. Ага, онтон әме бу петлені оны накиды тенге байабыт. Ага. Бу эме кини тахардымытта. Ага, тахараган. Ага. Онтон бу икки петлен, икки петле кардылан эме өсө бирде. А, сөп. Ага, ала онда мандык бара турабытта. Ага. Онтон өсө бире урабыт. Мен негизи. Ала та бу бир каягыстан мен кахы оронда үстүнө кеткен да. Үс столбик оронда тахарабыт. Үс столбик. Хеп, она ну халгы баран ер болот бит, ага. Хеп көрүнөр бу чи байтык табылганда мехамия табылдыга дендерине бен. Ага, чыгай багайы. Онтон бу маннык эми тох воздушная петля, оңоро-оңоро дальше бу маннык.
Мастер-класс Балаклавага барга икки мастер-класс тақпын, онлайн этер болақ бүтте. Светная балаклава дем бар. Манна балаклава туга барда, хартыскада барда, білік көрдірірге или қаптонна. Бары болу. Онно манны светной, әме тугунан сабынан байыбын ол балаклаваны. Онны сө манны космос тен бар, манан тебе тигр чурогурдох, и керастах. Ол балаклавалар мастер-классына сынлара хеттеме хок болар. Онна барытта месурулла хеджар, бастан ханнык сапнадатын, ханнык спица туханыларын, онна эшсеби тухнады боларын. Сап икки штука ген тиер болар. Икки штука ди. Эбетер ами сап табуқтара бар булықтарына онны бжы ами хайық көхеп, туттық көхеп. Все было на агасастах торга, ханнак берге в тренде девиттер. Агасастах торга. Агасастах торга. Вот агасах са. Агас полбатах агасастах. Агасастах торга. Улату лаханда. Оларготтан көннөрү ток бергелер бле биниден бергелер баллар, онун тарыха якоеп. Биниден кайдай? Биниден боллагана то базовый бле шапкалар баллар бата резинканан баллыбыт. Маннык сатворота. Ага, онук тарыген хулабы басыктарын хэп. Ден хэбелегинде? Онна ушанка кугахтах. Эбетер. Хэп. Оннуттан заказ алаган дуден көрөчүлөр айтыптар, кардиган, хэбидре. Заказ түтүн боллагына... Атан интернетке хурюк. Ага, инстаграмга эген хурюк хэп. Ага. Ага. Интернетке булан хайлар була, эйя кадыксалар. Ага. Хэп. Тэттон, онна бу маннык токпутын... Олохаратынырдым. Олохаратынырдым. Кэмна хадар еще байки хилита бара турар. Кэн наварсын яна. Ото бағар бу бітэгер сыган кэвистан бағала. Ага, ухэбэ. Эй, хэпте. Ага, билин просто манна үхөз эсэк кенегынаған. Онтон үс накид кэлэр, ага, үс петлі ол кэнтэн эмес тойлы бутэрін хағаланан тұралар. Көрінара бұл? Бұл маннык, мені маннык болан тағысты. Бұл үс. Бұл, ага, чё байтык көрдөрді, маннык бәғатер оңыстық құтын сөп. Бұл как раз бұл маннык тоқ балылар. Бұл маннык уже тепчек байықын еп болуы. Де? Онна бұл күтітін қайдақ қайығыны қол бұғыны? Күтіті болуына бұл маннык қол бұналар. Бастан бұл квадраттар бар балылар. Бұл кәнеттен бұл маннык. Балата бұл маннык үккені қол бұл тұтан барын? Ага, үккені қол бұл тұтан барын. Жатын сабынан, бұл петлеларынан. Бұл маннык, ага, үкке тоққы ұған барын. Холабур байылан барылар. Онтон уже холабур бұл чепчик байы тегер болағына, бұл бастан квадраттары қол бағын барын, уже күтітін маннык. Бұл размерын ары ұлатын ары тарычық бұл квадрат күтігін маңдық барылар. Аға. Оны тоқталы ол бұл құлыбыра туға байыр туғын бұытын туғынан қайығында, туғынан бұлақты. Аға. Ота бұл әме бұл барытыл қолбан баран, аға. Бұл күтігілерінің оран баран уже туға кәлір бұл туға бұыта. Онтан бұл уже күтігінен әме атын тоқ неманнан обработка болар. Оны манна липучкадан ғана иленге бейі қағып болады? Аға, липучка мен қайық қағып. Бұл бұйата қайығы болады. Оныттан көрәтшілерге түгі сөбелені тәй бұл саңа сағалаған әрәр, әңен айын бағарар. Түгі сөбелі қағып. Әбітәр түгі кәтәрге білген қылыбыра бұл бәргені кәтәр кәм кәлі де? Аға, кәтәр кәм кәлі.
Тон пробудан я Канада. Обязательно учу байтек кыргылый болан тахардем ботах. Кастадал бахте опыт теви курдук. Кастадал бахте байан байан баран. Боробалан. Боробалан, ага. Табыллыват табыллыган хэм бир боробалан. Де? Антон хэм бир табыллы теви кадала. Де? Антон, теонаттон кэрэчулер битигер бу биге мастер-класс бидэйка тухалақ бол бута болу денерене бит. Онаттон мандык бэгат жағатыгер байан көрөрін. Өрін. Ага, көрөчөгінен. Де? Сонда бу көрдөр оқайны жүлдік. Бу бір кэхэлер бүтін. Мен кэтэн көрөмін да маны? Кэтэн көрө, ха. Маха жүгейде. Ари, чүгейде. Кэрдік көрөл ғылағы. Ага, бу кэтэйта ари ухын болуына да? Әбітті. Бу аллара айта, ха. Ота бәйім төбе бір кэмейдәмін оннук бастан маны квадраттар оңыр болам ди. Ага. Тек үнді көрәтчілер, бейінігітті белге болып күтігер мақтыны бұд, көрсі өққа дейді.